Kekelengen ni Tuhan, sope denga sidengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. Haleluya, haleluya, haleluya. Ipuji, isembah kami Kam, o Tuhan Dibata kami. Tuhu malem kal ate kami, i bas kami ndalani wari-wari kami. Tetap denga kami kerina iberekenNdu kesehaten, kejuah-juahen, terlebih kesempaten. Maka banci radu ras kami bengket i tengah-tengah rumah pertotonNdu enda. Terus ipuji, imuliaken kami Kam Tuhan, baik arah ende-enden kami, bage pe cara nggeluh kami. Maka Tuhan tole i bas kesempaten enda, ate kami ndengkehken KataNdu, kebenaren, segelah ertangkasna man kami anak-anakNdu. Kai si harus ilakoken kami, segedang-gedang kegeluhen kami, i bas kami enggo ngaloken keselamaten bas Kam nari, i bas kami enggo ngaloken melala pasu-pasu bas Kam nari. Maka mari Tuhan, Kam si ngerana arah kemahenNdu, Kam si ngajari ia, segelah pe KataNdu enda banci iterusken man kerina perpulungenNdu. Kesah Si Badia, si nampati kami kerinana, gelah KataNdu enda banci iangkai kami, ras tuhu-tuhu ipakeken kami. Ngerana Kam Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap dengkehkenca, i bas gelar Jesus Kristus penebus dosa-dosa kami. Amin. Syalom, mejuah-juah. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu terakhir i bas bulan Juli enda, ibuat i bas kitab 1 Timotius 6 ayat 11 seh ayat 16. Mari sioge Kata Tuhan enda, ioge kami secara tunggal bas mimbar enda nari, banci ikutindu bas pusuhndu sekalak-sekalak. 1 Timotius 6 ayat 11 seh 16, alu judul perikop, Pedah-pedah man Timotius. Bagenda Kata Dibata. Tapi kam, o suruh-suruhen Dibata, tadingkenlah si enda ndai kerina. Usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata. Tutus ersembah man baNa, tetap ernalem ku Ia, cidahken keleng atendu, megenggeng dingen lemah lembut. Erlumbalah asa gegehndu i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man gunandu. Sabap guna kegeluhen si e me maka ipilih Dibata kam asum iakukenndu kinitekenndu i lebe-lebe nterem saksi. I lebe-lebe Dibata si mereken kegeluhen man si nasa lit, bage pe i lebe-lebe Jesus Kristus si erbahan pengakun si tuhu-tuhu, i lebe-lebe Pontius Pilatus, kukataken man bandu gelah ikutkenlah pedah-pedah e, dingen jagalah gelah tetap bersih dingen la ceda, seh ku warina Tuhan Jesus Kristus reh pedua kaliken. Kerehenna pagi Dibata ngaturkenca i bas paksana. Dibata pemerentah si tonggal dingen badia, Raja i bas kerina raja, dingen Tuhan i bas kerina tuan. Dibata ngenca nggeluh rasa lalap, Ia nggeluh i bas sinalsal si ise pe la ngasup ndeherisa, ise pe la pernah ngidahsa Ia, ise pe la banci ngidah Ia. Terpujilah Ia, janah iakuilah kuasaNa seh rasa lalap. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bagenda si jadi bahan khotbah, bahan perenungen man banta, i bas kita wari enda bengket memperingati atau juga merayakan lah ya, kataken kami, 84 tahun GBKP Njayo. Ya. Dalam artian, sudah 84 tahun GBKP berdiri di atas kaki sendiri. Kemandirian GBKP. Dalam artian berarti, adi bulan 4 ndai kita merayaken sehna Berita Si Meriah ku kalak Karo, GBKP 135 tahun, maka dengan kata lain, 51 tahun lamanya kita dilayani, kita dibimbing, kita didampingi oleh para misionaris, ya, zending Belanda nari selama 51 tahun. Maka puji Tuhan, sekarang sudah 84 tahun GBKP Njayu. Jadi, kekelengen ni Tuhan, bagi ning kami ndai, Jayo ertina e mekap mandiri, ya, ngasup ngaturken geluh secara mandiri, berdiri di kaki sendiri. Atau pe adi bas kita kalak Karo, ya, lit sada tradisi, dung kenca lit sepasang, ya, suami istri erjabu ia, e makana enggo ikataken ia njayo. Maka biasana lit ibahan landek ia, iadu pengantin ningen, maka ibereken ia cokong-cokong, judulna Man Penjayonna nina. Ya, itu yang menjadi modal awal ketika nanti dia memulai kehidupan mandirinya. Si kedekah enda ia di bawah tanggung jawab orang tuanya, ya, pekepar, e maka dung kenca ia ipasu-pasu, enggo ia iadati, maka ikataken enggo ia njayo. Dia sudah mandiri. Yang selama ini dia tinggal bersama orang tuanya, ini nanti sudah tinggal di rumah sendiri. Apakah itu nanti rumah milik sendiri, ngontrak, ras si debanna. Ya. Dalam artian, kai pe kerna kegeluhenna enggo ia mengkelola sendiri. Sudah dia yang memikirkan. Itu biasanya kalau berhubungan dengan tradisi Karo, soal njayo enda. Maka kekelengen ni Tuhan, kalau berangkat kita, singetken kami sitik kerna sejarah, ya. Sejarah kerna GBKP Njayo. Sebenarnya, adi jujur kita, awalna kal GBKP enda Njayo kerna keterpaksaan. Jadi labo perbahan enggo sepakat, mari mandiri kita. Contoh misalna adi kita GBKP Bogor ras Bogor Barat me lit kesepakatan, MOU, kedua belah pihak, e makana akhirnya mekar, me bage. Lit GBKP Bogor ras GBKP Bogor Barat. Lit kesepakatan, ada persiapan-persiapan yang dilakukan. Tapi adi GBKP 84 tahun yang lalu mandiri karena terpaksa akibat dari atau dampak dari Perang Dunia yang Kedua. Ya, Jepang pada saat itu sudah menguasai Indonesia, maka Belanda harus keluar dari Indonesia. Termasuk zending-zending yang melakukan pelayanan di Indonesia, termasuk man kalak Karo pe. E maka kekelengen ni Tuhan, di tanggal 23 Juli 2025 dilakukan sidang sinode pertama. Ya, 23 Juli, jadi piga-piga wari si lewat. Tahun 1941. Itulah sidang sinode pertama dilakukan pada saat itu, dan di situlah ditetapkan tata gereja GBKP yang pertama sekali, ya, yang pertama sekali aturan-aturan yang ada di GBKP enda, ras bage pe itahbisken dua kalak anak Tuhan, ya, kalak Karo jadi pandita. E maka Pendeta Sitepu ras Pendeta T.H. Sibero. Entah mungkin lit perkade-kadenta, ya, ras duana panditata enda. Amin gia memang pada saat itu ketua moderamennya masih orang Belanda, ya, Pendeta J. van Muylwijk nina, ya. Tapi sudah banyak, ya, para misionaris kita pada saat itu yang pergi meninggalkan tanah Karo, meninggalkan Indonesia karena bage kalah situasi kondisi. Tapi kekelengen ni Tuhan luar biasa, ya. Luar biasa peninggalan yang sudah dilakukan zending, ya, Eropa nari, Belanda nari, paksa si e. Kuakap adi si inget khotbah panditata tahun si lewat tentang GBKP Njayo enda, kuakap tangkas iturikenna mulai Sibolangit nari seh ku Kabanjahe, melala kal peninggalan-peninggalan dari zending Belanda. Ras kai-kai saja kekelengen ni Tuhan itu dalam bentuk sekolah, ya, gereja, rumah sakit umum, dan juga pajak. Pajak Kabanjahe bekas zending. Ya, dengan kata lain, ketika para misionaris melakukan pelayanannya, keluar dari zona nyamannya di Eropa sana, di Belanda sana, seh ia ku tanah Karo, dia tidak hanya membahas soal membaptis, ya, tidak hanya bicara soal pengajaran teologia, tapi justru dia melakukan pendekatan-pendekatan yang kontekstual. E maka bangunna sekolah, bangunna rumah sakit, bangunna pajak. Ras realitana genduari dengan umur GBKP yang sudah 135 tahun, sekolah ndai tading piga-piga nari ngenca, sekolah Masehi. Ya. Hanya beberapa lagi. Sedangkan teman-teman kita Katolik, bahkan GKI sekarang ya, luar biasa sekali pelayanan penginjilan yang dilakukannya lewat pendidikan, sekolah-sekolah, teman-teman enda maju-maju genduari. Sebab omong kosong kapna kalau bicara firman Tuhan, kalau nggak punya pengetahuan juga. Kan gitu ya. Jadi harus balance, seimbang. Ininya diisi, kognitifnya diisi, ini juga harus diisi, gitu. Maka nyambung. Maka GBKP piga-piga waktu minggu si lewat kita ada minggu penjematan TK dan PAUD. Ya, puji Tuhan TK dan PAUD kita lumayan sukses. Adi la kami salah inget, TK itu sekitar 74, lalu PAUD itu sekitar 40-an. Tapi adi sekolah ningen SD, SMP, bahkan kita punya universitas juga bermasalah, kan begitu ya? Bahkan sengasa genduari sitotoken Moderamenta. Ya, sebab sudah ada titik terang soal rumah sakit umum. Sinode terakhir kita membahas soal kepemilikan rumah sakit umum, sudah berpindah memang ke GBKP, sudah diakui di GBKP, tapi melala denga prosesna, ya, melala denga prosesna ras pemerintahan setempat, maka perlu sitotoken. Kekelengen ni Tuhan, bagemlah maksud kami, ya, warisan-warisan yang ditinggalkan untuk kita, untuk meneruskan pelayanan di tengah-tengah GBKP. Maka harapan dengan GBKP njayo, GBKP juga boleh mandiri. Ya, gia lanai arak-arak jending ndai, tapi sudahlah min, ya. Mandiri dalam teologianya, mandiri dalam sumber dananya, dan mandiri dalam sumber daya manusianya. Itu harapan. Dan ngataken bujur kita, percaya kal kita, gia secara terpaksa pe bagi ning kami ndai GBKP enda njayo, tapi enggo ka seh 84 tahun me bage. Enggo saitun. Beda 3 tahun ras panditata me bage. Lit bayak idah kami jenda umurna. Adi panditata nandangi 87 sekalenda, GBKP enda njayo 84. Me luar biasa bage maksud kami pengarak-ngarak Dibata. Dan itu juga dinyatakan oleh Musa lewat kitab Ulangen 32 ayat 1 seh 4 ndai si oge kita. Adi si nendai kekelengen ni Tuhan, enda ende-enden Musa judulna. Ras paksa si e pe memang ipeseh Musa dalam rangka mpegegehi Josua dan juga bangsa Israel. Sebab terjadi peralihan kepemimpinan paksa si e. Ya. Musa, Tuhan tidak izinkan masuk ke tanah perpadanen, e maka Josua si melanjutkenca. Dan teks mengatakan, Josua awalna ragu ia, mbiar ia. Dan otomatis bangsa Israel juga. Kenapa? Karena 40 tahun sudah bersama Musa. Yang pahitnya, yang senangnya, yang takut-takutnya, yang mujizat banyak terjadi, mereka sudah alami bersama Musa. E maka ganti ningen pemimpin enda, pasti gua kalah enda. Dan secara umur, setengah Musa umur, Josua masih sangat muda bagelah. Otomatis ada kekuatiran, ada keraguan, tapi kai nina Musa? Arah ende-enden si ipenangkihna, itegaskenna man perpulungen ni Tuhan paksa si e, adi ogeken kami mulihi i bas ayat 4, kai nina? Tuhan kap pengawalndu si mbisa, serta Ia i bas kerina perbahanenNa, Dibatandu setia dingen bujur, ilakokenNa kai si mehuli dingen patut. Dan puji Tuhan, ya, itu terbukti. Josua bisa memimpin bangsa Israel masuk ku tanah Kanaan. Bahkan selama kepemimpinan Josua, bangsa Israel mengalami kemajuan dalam segala aspek. Ya. Amin gia bagi ning kami ndai mirip-mirip ka nge enda peralihen, ya. Zending Belanda nari, njayo kita. Lalu dari Musa ke Josua mirip-mirip enda. Ugalah kare, ugalah kare enda, pasti bage paksa si e pemikiran-pemikiran Pandita Sebero ras Pandita Sitepu. Sebab kapndu dua kalak kal ngenca ia ngukuri GBKP enda, lenga ka lit paksa si e pertua, lenga ka lit diaken, pengurus PJJ nindu ka. Pengurus kategori lenga lit. Adi kami pandita-pandita genduari me enggo ntabeh. Sada runggun ngenca layani kami me bage. Bas sada runggun e lit ka pertua diaken, lit ka emeritusna, lit ka pengurus PJJ, lengkap ka kapndu pengurus PJJ-na la ka ngenca sekalak sada sektor, telu ka kapndu ia. Pengurus kategorial nindu ka. Kan sudah lebih sangat dinyamankan adi ibandingken 84 tahun si lewat, pasti ini dengan berbagai polemik paksa si e. Maka la ateta mamang, bagi ning kami ndai tempa-tempa rumah sakit lepas, ya. Karena masih dua orang pada saat itu yang harus memikirkan itu semua. Tapi puji Tuhan, firman Tuhan itu ya dan amin ngatakenca bahwa Dibata si mbisa e si ngkawali kam. Ia serta i bas perbahanenna, Ia mehuli, Ia bujur. Kawalina kam, nina. Dan kita percaya, GBKP sampai saat ini boleh ada, bahkan seh ka ku Bogor enda. Adi kami rusur ning kami, ise kap menyangka ya, nangka-nangkasa seh ku Bogor enda enggo lit GBKP. Bage ka nteremna si hadir kapndu. Adi hadir la kuakap siat enda me bage. La kuakap siat inganta enda, harus enggo pasang kursi-kursi tambahan i gang-gang enda, bahkan perlu ka iban teratak i darat. Siapa yang menyangka-nyangka akan seperti ini? Itulah kuasa Tuhan, itulah kebaikan Tuhan. E makana kekelengen i Tuhan, adi enggo sigejapken bagem pengkawali Dibata nandangi kita, anak-anakNa, khususna man GBKP enda, maka rutang kita. Jadi setiap kita ini punya hutang untuk memberikan yang terbaik untuk GBKP si malem enda. Ras endalah ndai pesan Paulus man Timotius. Adi siperdateken ndai kai nina Paulus man Timotius, "Tapi kam, o suruh-suruhen Dibata, tadingkenlah si enda ndai kerina. Usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata, tutus ersembah man baNa, tetap ernalem ku Ia, cidahken keleng atendu, megenggeng dingen lemah lembut," nina. Ya. Tadingken si e kerina, nina. Kai si maksudken Rasul Paulus tadingken si e kerinana? Adi bukandu kari ku ayat sebelumna, ya, teks kita ini judulnya e mekap pedah-pedah man Timotius. Kalau dalam terjemahan bahasa Indonesia terbitan Lai, pesan penutup nina. Tapi kalau kita lihat lagi di terjemahan bahasa Indonesia sehari-hari, petunjuk-petunjuk pribadi nina ka. Jadi dengan kata lain, kekelengen i Tuhan, pesan si e khusus kal itujuken Rasul Paulus man Timotius. Ras adi senen judul sebelumnya, pengajaren si tuhu ras kinibayaken si tuhu-tuhu. Jadi memang situasi jemaat Efesus, ya, pada saat itu Timotius melayani di Efesus, ya. Situasi jemaat Efesus pada saat itu banyak sekali mengalami tekanan-tekanan dari segala aspek. Kuakap enggo sieteh, ya, kondisi jemaat mula-mula uga kin barenda. Banyak sekali tekanan-tekanan yang mereka terima, baik dari dalam internal mereka, la siangkan, perbedaan latar belakang lah, ya, perbedaan misi lah, ya. Terlebih dari luar, lebih kuat yang dari luar. Tantangan-tantangan dari luar, pengajaran-pengajaran palsu khususnya. Akap kami enda dibanding-bandingken ka jaman genduari enda pe kap kami melala kal tantangan-tantangan yang harus kita hadapi, pengajaran-pengajaran palsu, godaan-godaan duniawi. Kuakap ntah lanai bo terturiken me bage. Lanai bo terturiken, godaan-godaan itu datang kepada kita. E maka reh Paulus, ietehna e, sebagai seorang pelayan, pemimpin gereja, dalam kondisi Timotius yang masih begitu muda, pasti sekali-sekali ah lit ka surutna, goyah ka, gentar ka. E makana Paulus sebagai wakil Tuhan, bapa rohani dari Timotius, menguatkan Timotius agar tetap setia nina. Adi silanjutken kari i bas ayat 14, tetap setia sope denga kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken. Tetap setia. Kalau nanti Tuhan Yesus datang yang kedua kalinya, dilakukan penghakiman, tetap Tuhan menjumpai Timotius, ras la ngenca Timotius, kita kerina. E makana kai nina kekelengen i Tuhan, tanda kita mandiri, dewasa dalam iman, ya, dalam pengajaran, enggo min kita kerina tutus nina ndai, ya, ndalanken si benar, tutus ersembah, ncidahken keleng ate, ya, ras bage pe megenggeng dingen lemah lembut, nina ndai bas kata Dibata enda. Ras kai tambahenna nina, lumbaken enda asa gegehndu. Jadi menarik, Paulus ini beberapa kali membuat ilustrasi perumpamaan kehidupan kita orang beriman ini sama seperti seorang atlet, nina. Ya, sama seperti olahragawan. Yang mana olahragawan, adi berhasil atena, sukses atena, dia harus rajin latihan fisik. Enca la ngenca latihan fisik, perpanna pe harus iperdiatekenna pasti. Ya. Maka kai nina Rasul Paulus, ras enda pe jadi temata sekali enda, megegeh i bas perlumban iman nina. Megegeh dalam memperjuangkan iman kita seperti seorang atlet, ya. Latihan-latihan lewat perbeben-perbeben si hadapi kita i sekelewet kita. Ya. Banyak masalah-masalah yang kita hadapi ini. Bagi jemaat Efesus ndai, mulai kin bas nari, rumah nari pe enggo lit nge perbeben. Ya. Menyatukan dua kepala, perbulangen ras ndahara, menghadapi anak-anak zaman genduari enda, Gen Z nina ka, ya, generasi milenial nina. Masih di dalam rumah. Ku darat ka jumpa ras masyarakat, tetangga dan sebagainya. La ka kita sada kiniteken. Ya. Tekanan-tekanan datang kepada kita, beribadah pe ateta mesera. Tidak ada kebebasan sama sekali. Masuk pe ku gereja, ateta min ndai, adi enggo masuk gereja, kelingen e dame min, me bage. Ya, sukacita, kebahagiaan. Kan begitu konsep dan harapan-harapan kita tentang gereja enda. Tapi kepeken, e pe labo ka kadang-kadang sialoken. Reh ka temanta enda la ka bagi ukur, me bage ka ya? Ya. Banyak hal-hal yang kita dapati tidak seperti yang kita harapkan. Membuat kita sedih, membuat kita kecewa, membuat kita marah, dan sebagainya. Tapi kekelengen ni Tuhan, kata Dibata sekalenda ngatakenca, megegeh i bas perlumbaan iman. Kuat dalam perlombaan iman. Seperti atlet, untuk menjadi bisa atlet sukses, adi perhatikenndu genduari atlet-atlet ya, hebat-hebat siakap pemain bola, megegeh-megegeh ia kiam ku jah ku je, ya. Lit bola, lapangan lawan, banci ayakinya hitungan detik. Maka perlu sekali kita melihat BTS-nya, memang bage? Kan begitu ya Permata ya? Ini Permata semalam ada rekaman ia. Mulai pagi-pagi nari seh karaben. Sebab maka kuteh ras naras, ya. Ja kam ningku man naras, rekaman denga nina, la dung-dung. Bagem BTS-na, enca tontonndu kari, ih, mantap kali, cantik kali, bagus kali nindu. Padahal ada BTS-nya ya. Ya. Sebelum pembuatan, di balik layar, apa yang terjadi? Kan begitu. Ada proses-proses yang tidak mudah ini, yang tidak gampang ini. Bali ka bagi kam. Mungkin lit belas-belas begindu arah sekelewetndu. Ya, kam kai nindu lang pertua, kam kai lang nindu naras pendeta, kam enggo jore kal, enggo sikap kal kegeluhenndu. Lenga turiken pertuata ndai me bage uga ia barenda maka banci bagi genduari enda me bage. Jadi proses memang. Maka dalam proses itu perlu megenggeng, bagi nina kata Dibata ndai, perlu megegeh, setia, tetap silumbaken, jangan mau mundur sekalipun, sekalipun itu menyakitkan, sekalipun harus berdarah-darah kita karena itu. Kuakap bas gereja enda kuakap tah labo kal seh berdarah-darah kal me bage. Maka kai nina, sesuatu yang tidak membunuhmu, kalau bisa teruskan, jangan surut karena itu. Hanya karena perkara mungkin la siangkan kita, kecil lah itu ya. Itu masih kecil sekali itu. Dibanding mungkin adi si inget lit piga-piga teman-temanta si membangun gereja pe mesera kal kapna seh ngasa genduari. Kami baru melayani pasar Minggu, minggu si lewat. Ia ngelakuken ibadah i GOR. Ya, puji Tuhan, ibereken pemerintah memang. Tapi mungkin kita sama-sama tahu proses pasar Minggu bagaimana. Enggo hampir 20 tahun lebih situhuna ia beribadah bas gedungna, hanya perkara-kara direhab, diperbaiki, akhirnya dipersoalkan. Dan akhirnya harus ibadah di GOR. Kami, makana kai nina kuan-kuan kita kalak Karo, perlu banyak jalan-jalan nina. Perlu banyak jalan-jalan. Jalan-jalan artina enda ula ka kita tempat healing-healing saja daramindu bage me ia. Adi kuingan-ingan si mejile kam, bage ka kin, lo tahndu mesera, bagelah ia. Perlu kin dalan-dalan kita, uga kin runggun A, runggun B, runggun C, runggun D. Supaya apa? Bisa kita menghargai gereja kita ini. Bagem kepeken luar biasana pengkawali Dibata si mbisa ndai, bage maksud kami. Sieteh ngergaken kai si i bas kita ini kadang-kadang karena terlalu nyaman, ya. Terlalu nyaman, la lit masalah, akhirnya anggap sepele kita nandangi kai si i bas kita i. Kan begitu sering terjadi. Enggo kari, lanai je makana sieteh, "Oh, berharga sekali kemarin yang kumiliki ini," ninta. Tapi selama ada, tak kita perjuangkan, la kita megegeh, la kita megenggeng. Termasuk GBKP enda kekelengen Tuhan. Ya. Maka ning kami ndai, rutang kita, apa yang sudah dikerjakan, dilakukan oleh founding father kita. Dua ngenca, ya. Puji Tuhan memang reh Belanda nari sempat, em pe ngataken bujur kita, Roh Kudus menggerakkan para misionaris untuk datang ke Tanah Karo, untuk menyebarkan Injil kepada kita. Coba bayangkan dua kursus kata kuataken ne, bicara lalah ndai reh, igerakkan Kesah Si Badia. Para misionaris ku kita kalak Karo, ntah agama si pemena denga kita seh ngasa genduari. Ntah seh ngasa genduari tiap jumpa kita batang belin, pohon besar, mbiar kita. Siban mis cibal-cibal tabe bage. Kenapa? Karena tidak diterangi dengan firman Tuhan. Atau sedikit-sedikit, ya. Me bage adi agama-agama si pemena, ya. Ndabuh ndai kita bas dalan me bage. Ih, lit de je Dibata ndai maka reh ka kita sicibalken ka isap je me akapndu. Ku ja pe erkai pe kita mbiar. Ya, kalau agama mula-mula kan itu begitu. Ke mana-mana bawa peniti, ke mana-mana bawa gunting, nina ka. Me bage barenda bage maksudku. Me puji Tuhan enggo jadi kalak Kristen kita. Lanai lit kebiarenta soal si e. Bicara lit pe ntah hal-hal agak aneh-aneh siakap. Coba perhatikan apa yang selalu kita bilang. Ada Tuhan Yesus kok, ninta me bage. Lanai kal kita mbiar, adi nai, bagenda nge. Enggo merawa bapa ndai enda, ninita ndai enggo merawa enda, sibanlah bagenda ninta. Maka rutang kita kekelengen ni Tuhan. Apa yang kita terima saat ini adalah karena perjuangan-perjuangan dari pendahulu kita. Enggo banci kita njayo genduari. Maka harapan elah siterusken bas kegeluhenta. Mari kita cintai GBKP enda. Kita lakukan yang terbaik buat GBKP enda. Asa gegeh, asa ngasup, bage nina kata Dibata ndai. Asa ngasup, asa gegeh, kai banci sibahan, segelah mandiri kita dalam daya, mandiri kita dalam dana, mandiri kita dalam teologia, itu yang kita lakukan. Bersama-sama kita, supaya melalui GBKP nama Tuhan tetap termulia. Amin. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ipeseh kami. Si ngingetken kami i bas suari enda, bagemlah keleng ateNdu nandangi anak-anakNdu, khusus kami ngawani GBKP. Maka enggo ka kami banci bengket ku 84 tahunken njayo. Malem kal ate kami, arah kerina pendahin Kesah Si Badia, arah founding father kami, baik melalui para misionaris, ras terutama nandangi pandita-pandita kami, kerina kemahen ras serayanNdu, maka enggo banci naruhken GBKP bagi si genduari enda. Maka ajariNdu kami, Tuhan, gelah radu ras kami bertanggung jawab, ngelumbaken kiniteken kami, megegeh megenggeng kami, gia melala percuban-percuban si harus iadapi kami. Terlebih i bas kami memajuken gerejaNdu. Tetap ersada arih kami, ersada ukur kami, sikeleng-kelengen kami, saling melengkapi kami, gelah pe harapan kami gerejaNdu tambah warina, ermajuna, gerejaNdu banci jadi pasu-pasu man jelma si nterem. Maka Tuhan, Kam si pepanken kataNdu enda, i bas gelar Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari radu ras kita tedis. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, Si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, sio-sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakun ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kundul. Genduari mari sidengkehken sada persembahan pujin i bas Permata nari.